Caliente yaman el política este tiempo por causa 2 semanas ya lang el día ya del elección. Por eso el mga storya que más temprano hindi tasali, ahora tasali ya na público. Como el congresista Celso Lobregat ya revela na news team que tiene tiempo cuando él está consulta pa si corre ba como alcalde. Tiene asigun tiempo que su mismo contrincante ahora, si Chris de la Cruz, ya pidi con él para corre como alcalde y soporta él con este como candidato también para na Congreso na Distrito 1. We can work together. You as mayor and me as congressman. That's what he said. Si De La Cruz ahora amo el candidato del Partido Liberal para na Congreso del Distrito 1. Después este aparece na mga political rallies del Grupo del Amarillo na Distrito 1. Na suggesting indenates aga na programa del Daytime Teleradyo. Ele habla pa que suporta ele con el alcalde Ben Climaco y hindi pone contrario contra con este. Yo también tamang compliment con mayor, no? Como kongresista, hindi yo pilya na mujer. Ta aparece ahora como bien decidido si De La Cruz gana na posisyon el Tacore, mientras el congresista Celso Lobregat taman double time niya na kampanya junto con el de este mga line-up donde asa na Distrito 2 taabuyal na mga kampanya y rallies para suporta con el sumaka konsehales. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.